Strim ashıp jiberemen уже. Keshe sen uyıqtap qalǵan shıǵar dep oylaǵanman ǵoy. 1-diń waqtında she. 1-diń waqtında úzilis bolıp pa edi? Bilmeymen, dawısıń shıqpaydı ǵoy anaw YouTube'ta strimde she. E, arasında. Bir tınıp aldım oǵan keshe. No, odan aldınǵı kúni shıǵar ele. Odan aldınǵı kúni uyıqlap qaldım da, konkretno. Oylap qalǵan ǵoy. E, sharshatadı ǵoy. Búgin hám uyıqlap qalma, bro. Iya ǵo. Al, strimde qalay? Ne bar ma? Ózgeris bar ma? Qarap kóriń. Да, нормально. The time has come, so see we are fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. The circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, loose down into the break. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we are fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. The circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, loose down into the break. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we are fate. Painting scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the ones. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. The circle's closing in. Time to carry on, and we will be the ones. Load up, loose down into the break. Locked in, drums down, become a memory. No time to wait, so don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we are fate. Painting scars The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Load up, look down into the fray. Locked in, drop down. Become a memory, no time to wait. So don't hesitate. Keep fighting till they know your name. Falling, falling, plan of action. Win or lose, there's no abstraction. Take them on, it's all at stake. The time has come, so see we all fade. Painted scars of past mistakes. We stay strong and refuse to break. You know the world is yours to take, and we will be the one. Time to take a stand. The world is in our hands, and you can feel the weight. Oh, the circle's closing in. Time to carry on, and we will be the one. Tak. Jeke, amansızlar ma? Assalawma áleykum bárshege. Ew. Qurbanbek degen bala bar ma? Qurbanbek degen? Yoq. Qurbanbek degen bala joq. Qáne, artın kórset. E, ne qıl dedi? Besh, aja. Besh, besh. Qoy mını. Al, mını. Tak, búgin jeke, ещё qırsıǵına qonaqlarım bar edi. Ничего. Нормально ma bári? Jaqsı, jaqsı. Amansızlar ma? Блядь, maǵan atıp jiberdi. Men, короче, lobby tırs-tırs etip ashıp jiberetin adam bar ma birinshi matchqa? Или bolmasa, sabır etseńizler, men сразу. Настройканы log ashıp jibereyin be ele? Ya. Adam bar ma? Mende lobby joq ǵoy. Ya? Qalay mende joq? Keshe aldım ayaqtan, ya? Normalniy ma? Dawıs jaqsı ma? Jeke bári zattı qaytadan isledim. Layk basıp taslayıq, jeke. Короче, sabır etseńizler, men сразу onda ózim ashıp, ózim qoyatınday lobby ashıp, lobbimdi ózim alıp keteyin, qáne. Так. Hámmede jeke taza versiya búgin. Eski emes. Обновление etpegenler etip alıń. До конца búgin. Так. Dawıs jaqsı, ya? Dawıs нормально. Bári zat qaytadan isledim ǵoy. Awa, taza versiya. Eba. Todem basa ma deydiler, todem arqayın basıp úlgere alasızlar. Biraq búgin oynaǵanlardıkin montajlap, búginnen baslap salıp otıraman jeke, barlıq jaqqa, barlıq kanallarǵa. Brat, kóshede otırıp, dos balalar menen úyińe barıp ketesiń. Polattan qız. Kóship ketemen házir úyden. Awa, awa. Basayın, basayın. Qurı otırmay, WoW ashıp turayın ba? Ya, men anday zattı ne qılaman degenshe. Jeke, qurı otırmay, WoW ashıp turayın ba? Birinshi matchqa, ya? Ya, серьёзно, úyge kelmeń, jeke. Kóship ketemen, серьёзно. Qıynay berseńizler. Isteymiz ǵoy. Ya, kelmeń degenniń ózinde úyge neshewi keldi da, jeke, bolmaydı da ol. Oy, bu. Azanda uyqımdı asha almay tursam, birewi keldi. Yarım túnde birewi keldi. Bolmaydı da endi. Mına qız baǵana shaqırıp. Seni ótken ásirde shaqırdım ǵoy. Что там, салам алейкум. Aw, ne, ja, turnir top 1 alıp edik ǵoy. Qanday, ne, montajlap atırman bir eki zatın. Boldı. Top 1, top 1. Boldı, boldı. Что там? Anda júz edim. Qoy, qoy. Biraq ele karta kóp, tek jańa birinshi karta top 1 alıp, báse alamız ǵoy. Короче. Strimdeyseń ba? Awa, WoW oynaysań ba deyjaq edim ǵoy. Qanday, farm ba? Awa. Eki raundta ma, úsh raundta ma úlgirip qalıwım múmkin. Bir raund, bir raund. Men oǵan shekem lobby ashatın akkauntın bárisin sazlap qoyaman da. Soǵan shekem jiberip turaman ba dedim. Tez-tez WoW ashıp jibersem onda. Balalar хотя WoW oynap tursın. Odan keyin practice сразу jiberip jiberemiz. Отдельный lobby kerek. Házir hám sonday bolıp ketti ma? Qáydem? Sende hám sonday ma? Biraq baǵana Jora balaǵa Overwatch desem, oǵan отдельно kerek deydi ǵo. Da, bayqap edim, biraq. Onday emes edi ǵo. Qaydım, mende anday bar. Kádimgi lobby bar. Kóreyin, qoy tur, qoy tur, kádimgi lobbyden bir kóreyin. Bir mártelik bar, bir mártelik kóreyin. Farm ba? Awa. Házir kóreyin, qoy tur. Lobby sorap. Ne deydi? Ya. Men endi meniń problemam lobby jaǵın sazılmay qaldı. Ne boldı? Отдельно ma? Biziń turnir baslanıp ketti ǵo. E, yaqshı, давай, давай, удачи. Давай, давай. Áwmet strimge. Удачи, yaqshı, bo'pti. Jaqsı. Yaqshı. Jege, onda men bir match, qádimgidey match prak jibere bereyik, Erangel, e? Adam ashıp beretin adam bolsa, kettik. Praktı kim ashıp beredi? Ózimizdiń balalardan. RPda 47-orın turǵan adam ashıp bersin ba? 37-ma? Ya? Чё там, шейх? Салам алейкум. Salom aleykum. Aman ba? Barmısań, aqır? Normal. Qatnastı bizde me? Ne ata? Streamdeseń ba? Awa, awa, streamde. Bizden aralastıq, tek lobby ashıp berdim ǵoy. Tek xalıqtıń xızmetinde boldı. Lobby ashıp bereyin ba? Ha, lobby onda prak pa? Waqıt bar ma? Ha, boldı, boldı. Yoq. Oynawǵa waqıt joq, biraq ashıp bereyin. Boldı, boldı. Ha, jege, bársheńe qarań. Именно usı bala, Qaraqalpaqstanda номер один донатер. Короче, reytingte RP boyınsha, jańa kórdińler ǵoy nikini. Номер один emes shıǵar endi. Qaraqalpaqta номер один dese. Mirovoy emes ǵoy. Mirovoyda 37 ma? Túsip kettiń be? Yaq. Túsip kettik ǵoy, 39 ba? Soǵan. Taba almay atırman ǵoy. 39 shıǵar. E, men basqa izlep atırman. A, rank RP. Aytpaqshı, men basqa túrge kerek, adasıp. Mine, jege. Kórdińler me? Rank 39da júripti. Rank 39da. Ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası. Pálestinge járdem berip atır endi. Bayraǵın qoyıp. Qaraqalpaqstan atın qoyshı. Boldı, boldı. Qoyayın, qoyayın. Вот, onda bir ashıp berseń. Házir men mıyaqtan nelerim bolmay atır, sonı bir kameranı ústine qoyıp turaman. Mıyaqta ózim anday настрой qoyatın lobbimdi tayarlap atırman ekinshi jaqtan. Xızmet bolmasa. Asha berseń boladı onda. Starttı. Qayaqtan jazayın saǵan start? Tolsa, tolsa kete beremiz ǵoy negizi. Tolsa kete beremiz da. Waqıt qoyıw shárt emes. Tolamız ǵoy, смело tolamız, ya. Onda jege kórdińler ma? Kibir, anaw mınaw degen zatlar joq bizlerdiń balalarda. Смело ashıp beredi. E, mınaw qalay endi? Házir shaqıradı, сразу kire beresizler, á? TDM oynayıq. Qaydam? Mine, jeke, уже keldi. Короче, 202 07 47. Prag. ID 207 07 47. Parol 1. Start. 202 eken ǵoy, men 207 júrippen ǵoy. Kettik al. Jazıp jiberdim, ya? Jeke anday qáte, dawıslarım qáte или ózgeshelew bolıp atqan jer bolsa, strimde aytıp otırsańızlar, jaqsı boladı. Aytıp otıra beriń arqayın. Что-то ana jer basqashalaw dep, ya? Basqasha jerin kórip qalsańızlar. Qáte bolıwı múmkin. Bayqamaǵan jerim bar shıǵar. Уже 19 игрок. Quday qálese, ulıwma strim qatpaydı, atpaydı, даже максимальный kúnde jáne качествонı ósirip baraman. Sizler oyınnan jalıqpawıńız ushın toqtamaymız. Endi turnir az bolıp tur ma? Oy, молодец. Jaqsı. Kiremiz, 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 kiremiz. Уже 30 игрок. Qızıńız óziń qoyıp alǵansız ba? Bala ma? Bala, ya? Xe. Qaraqalpaqstanda номер один донатер наблюдениеde, jeke. ISF Sporttıń kapitanı. 48. Oybay, oybay, ne? Qalay bolsam, bratan? Hesh kim shaqıra almayman ǵoy. Бля, bir kamera menen bir túrli ǵoy, бля. Так. Chatqa kir. Ha, chatqa kireyikshi sol. Чё там? Jańa izlep atırman ózi. Bar shıǵar dep. Basla jemey tur. Házir men mıyaqtan úlgersem, men de bir orın ashıp jibereseń ǵoy. Assalawma áleykum. Áleykum assalam. Assalawma áleykum. Kimnen? Tima, чё там, Tima, renjip boldıń ba, jora? Keshirmeymen ele seni. A? Aha. Keshirmeymen ele. Bir samolyot-mamolyot hám joq eken, ákeń awızsın, jiber jibereyin desem. Lebat, lebat. Hesh zat joq ǵoy. Botımda shtan bar, áytewir, oǵan da shúkir. Xatası. Чё там, jora, ne qıldıń? Dayındalıp atırsıń ba mashinǵa? Organizmnen bir zat qaldı ma? Búyrek, súyrek, júrek, púrek degennen bir zat bar ma? Júregi ketip qalayın dep tur ǵoy, чё-то. Olar bar ǵoy. Náski joq bolıp tur. Ya, bárin optom bir zat, noski zavod qurıp ashırsın. Ya, balalar. Erteń neshesinde? Короче, erteń keledi. Erteń be, arı kún, bir kún shıǵadı ǵoy. Erteń keledi. Erteń keledi. Erteń kelip túsedi. Men erteń keliw kerek. Короче, garajda ne qıldı? Чё-то búgin keliw kerek edi, kelmey qaldı. Hı? Oy, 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 oy. Ya, Tima, netse bir shtan bar edi, satılatın. Короче, 70 mıń teńgedey boladı bári. Satıw kerek. Bilen, noski alajaq edim, ana. 300 dollarǵa. OLX-qa qoyıp, 65-ke sorap edi, bermey qaldım. Kimde? Kimdi shıǵarıp berse? Shef? E, boldı. Ózine jayǵasajaq pa deymen. Boldı, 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 boldı. Astın jayǵasatqan sıyaqlı. Biziń partizanlar kelip qaptı ǵoy. Qızlar ma? Boldı, boldı, jayǵastı. Qızlar ma? Bir komanda bolajaq búgin. Ha, M27 boladı degen. E, men kirip úlgerdim, чё-то. Men ana lobbidi alıp hám úlgerdim negizi. Azǵantay kútip tursam boladı edi negizi. Bárin shıǵarıp júrip paydalanısayıq pa? 70 adam. Biziń hám lobbi qurar. Ya, nastroykalanǵan lobbi ǵoy. Men soǵan ne qılaman ǵoy? Qanday? Qımbat lobbi ǵoy. Da, soǵan kúttirip qoymaq. Timanıń lobbiları zor da, atsań ózi tiye me birdeńge. Ne ma? Donatorlardıń lobbi bolsın. Oqlarıń через-ten ótedi. Ya, Rizba? Hadi. Bayaǵı bilesiń be? Ulıqpan degen akkaunt bar edi. 1664 degen. Ulıqpan? Odan keyin KR Ulıqpan boldı. Ulıqpan bolǵanda ne emes pe? Qanlıkól turmaysıń ba? Joq, Nókiste, Qanlıkólde neler bar? Dayı jurt ǵoy. Ya, ǵana. Чё-то Ulıq degen menen adaspaptım. Yaq, Ulıqpan degen hám esimde. Вообще birdey at kóp ta. KR Ulıqpan boldı, odan aldın Ulıqpan 1664 edi. Dawısın tanıs. Ózimizdiń bala eken kórinip tur ǵoy. Ol gezde sen Moskvada júrip pe ediń? Bir jerde júrip. Ayttım ǵoy, biledi ǵoy, bári áytewir. Ózimizdiń balalar. Sol arańızda júrdim ǵoy men hám. Ózimizdiń bala ǵoy. A, sen sol podдержка menen sen ketip qalǵanbız ǵoy, mine. Sen qız lobby. Jaymen, jaymen, boladı. 07, 47. Короче. Sheyx, ashıp bershi. Lobbilarıń hám bir ana basqasha, ya? Qanday? Anday 4707, 0747, счастливый nomerlerdi óziń qoyasań ba dedim, ya, Tima? Tima, orın ashıp berse, Tima, bir orın. Наблюдение. Mınaw qay jaqtan? Náske alıp ketti ma deymen. Ya, bir, men kireyin. Boldı, boldı. Kirseshi endi. Kirdim, kirdim. ID bileseń ba? Aw, o ana наблюдениeden orın ashıp ber degenim edi ǵoy. Ashtım ǵoy endi. Kirdim ǵoy. Xabarlasın ya. Qalǵan partizanlar kirmey me eken? Kirdi, kirdi. Uyıqlamaydı keshe túngi 2-de hám tolıp baratqanı, biraq. Uyıqlamaydı, báribir azanda monstrlar sıyaqlı jumısqa shıǵadı, sol menen. Túnde 3-te, 4-te. Ózi qızarıp. Óziń alpası aytıp atsań ǵoy, ya, túnde. Бля, mına haqıyqat. Tima aytıp tur, yaqshı ma? Adamlardıń qayaqta ekenin. Aldımda adam bolsa aytıp turıp ketemen. Telegramnan zvondashı, men saǵan ekrandı ashıp qoyaman. Чё там, чё там, Фредди? Video вызов. Raxmet. Короче, matchta bolamız házir. Смело. А так, jayǵastım. Endi qatıw degen zat bolmaydı shıǵar. Maksimalnıy kúnde áytewir asırayıp baraman. Qayerge deyin baradı eken kóreyik, конечно. E, ol YouTube'tan ǵoy qatıp júrgen. Yaq, yaq, YouTube'tan emes, ózimnen, короче, Windows 11 degen anday taza sistema, баг ta ele. Windows 11 degen kompyuterda sistema. Óziniń versiyası, aqırǵı versiyası, баг. Bir apta bolıp qaldı ǵoy. Ishaktay bolıp qatıp, ana YouTube'tan. Kóbisiniki. Короче, awa, ol qatıp júrgen hám bar da. Máselen, mende normalnıy isleydi de. Anday Androidtıń tómenlew versiyalarında men вообще, men, короче, sekundına 20 megabayt jiberemen strimde. Túsindiń ba? Sóytip turıp, mına jaqta high degenge qoyaman da. Вообще, bári zatın tirep taslaǵannan keyin, даже sizlerde anday YouTube'ta video ashıw qıyın bolıp qaladı da, sizlerde qatıp qaladı. Yaq, bir basqasha qatadı da bir ne. O, biziń lider aǵamız keldi ǵoy biz. Sonday. Sardar. Bárin tuwrılap qoydım. Sodan keyin máseleni уже 40, 50 adam, 60 adam qaraytın boldı ǵoy. Sonı neǵannan keyin смело. Sál túsirgennen keyin. Jaraydı ba? Aw? Sen Freddimen islesip atsań ba? Islesip atqanda ózimizdiń bala ǵoy. Negizi. Qashanǵa deyin ereksip júre beremiz? Mınanday ereksken dep bir dushpanǵa uqsap júre beremiz. Kirip oynasın olar hám. Istesin, isteytin zatın. Короче, frakciya bir bala kirdi da bizler menen. Ótkende YouTube Arab degennen. Awa. Bileseń ǵoy. Úshinshi sezonnan ba, ekinshi sezonnan ba, RP alınǵan. Awa. Sonday akkaunt tawıp bere ala ma? Iya, sorap kóresiń. Sorap kóresiń. Короче, men а так bári zatımdı tayarlap qoyıppan, ayaqlarımdı tayarlap. Sen meniń balamsıń ǵoy, Seza, bilesiń ba deydi. Jiberedi. Уже 94, ya? Boldı, boldı, deydi. Так, neshe? Boldı, kóp emes. Qoyıp tur. 94 ǵoy, уже bolsın, qáne. Men de jaylastım. Уже usıdan keyin nastroykalanǵan lobbimen jiberemiz. Mınaw, простой lobby. Ну, waqıttı azǵantay qoyıp taslayın. Kúte sozsaq ta boladı, kirseńizler boladı. 96. Sanıp qoyıp jibereyin mına. Mira bar ma? Qoy, jartısında karta joq shıǵar. Birden qoy. Eken dey ma, bir zat qoyıp jibershi. Kirińler. Eba. Chatqa kirip sógip otırasız ba? Damir MVP deydi. Má, Palestinaǵa degen kómek tiyip atırǵan jigitlerdiń birewi ǵoy mınaw. Flagınıń jartısın Palestina qılıp qoyıptı. Azǵantay kómek berip atqan shıǵar onda. Jartılay dese, jartılay. Ya, odan ne shıǵadı? Bá, Qaraqalpaqstan bayraǵın hámme 100 adam qoyıp taslamaysızlar ma? Eba. Sonda qızıq boladı ǵoy. Короче, keshe maǵan bir orıs qız bir jerge taslaydı. Qız bolǵanda men hám saǵan prezentaciya eteyin. Jazıp ketti da. Ya, anaw basqa jaqqa. Akkaunt. Oy, bile. Akkaunt satıp alaman dep atır maǵan. Qanshaǵa alasıń demediń be? Aytaman ǵoy, birinshi kóreyin deydi da akkaunt obzorın. Tak, 97. Boldı onda, Telegramǵa xabarlasayın. Basa ber, basa ber, kúttirme, ballar. Basa bereyin ba? Úsh adam kirsin. Yaǵo, 98 ǵoy. Druzyańdı bolsa shaqırıp júrseń, druzyańda adam hám joq ǵoy seniń. Ol prezidentler shaqırıp. Adam kóp ǵoy, 176 000 adam bar. Ol prezidentlerdi shaqırıp jiber, arab. Taslaǵan adamdı qabılday beredi. Arab shayxlardı shaqırıp jiberdi ǵoy. Shaqırmay-aq qoy, basımız bálege qalıptı. Ya, olar joq-aw. Qazanov bar, Qazanov. Ol hám otırıptı. Ol otqan joq, basında otqan joq, tóbesinde. Ot jaǵıp, balalardıń tóbesinde. Qarap. Ol adam Dima, ayda kettik, shora. Ózi kelmeydi ǵoy. Taslayman. Oq, bul úsh adam ilajı bolar, kettik ol. Ey, joldan asıra bolamız, kettik bas. Awa. Avtopodbor qosıp qoysay. Qatın. Ketti, короче. Boldı, boldı, jeke, basıldı. Kúttirgim kelip turǵan joq sizlerdi. Men ulıwma, jeke strimdegiler ushın túsindiretin bolsam, búgin keshigip kelgenim sebebi strimniń qatıwın qálemedim. Уже sharshap kettim, ılayıq bolıp kettim jeke. Keyin oylanıp kórsem, neden qatıp atqanın bildim onı. Aqsham. Нормально ma? Grafika это. Kórip turıń endi. Короче, mınan bılay. Oy. Bunday. Tak, mınan bılay. Нормально emes pe? Boldı endi, sizlerdiń fayt bolıp atqan jerińizde kúndelikli kanallarımızǵa salıp baramız jeke. Sonıń ushın нормально oyın kórsetip oynań. Mında kim qayerge túskeni de kórinip turıptı ǵoy. Так, ещё. Bári zatım. Oy. Al. Áwmet, jeke. Normalniy ma? Normalniy emes pa? Tak, barlıǵı jaqsı. Nege mınaw mınday? Nege mınday boldı eken? Короче, baǵana men public basıp edim. Sodan keyin solay boldı. Mine ǵoy, mine ǵoy biziń grafika. Точно, da? Óldi. Endi oyın. Jeke Chanlardan. Уже 78 игрок. Qay jaqta alıp beremiz? O, Kicks Power User. Aha, farm. Júdá jaqsı, usı jerdi alıp kóreyik qáne. Berdi. Alǵa, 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 Qaraqalpaqstan, ket. Alǵa, Qarekeń jigitleri. Tak, Ruslan. Berdaq. Tak, janları az, ájel. Berdaq degenlerimizdiń. Shımbay. Nok. Júdá jaqsı. Ruslan. Shamshet. Berdaq. Fantom tez alar. Fantom tez Qaraqalpaq. Ебать, ne bolıp ketti? Zayden, Kofein, Madara. Vision Ryzen. Tak, Sasulov. Sagal deydi, 20 kún. Kofein. Rise up. Aha, kofein mına jerde jatıwda. Ryzen. Rusalak. Ryzen. Oy, Ryzen. Assalawma áleykum bolayın edi ǵoy. Strim qalay, jeke, baqlap óteyik qáne. Ryzen. Давай. Isko. Zayzan. Не хватит часик там. Pre. Predator degen ǵoy, men Prekratos dep júrgen ǵoy. Predator. Tak. Zayson. Jaqsı. Marko. Marko, kapitan, ninja. Игрок. Oy, jańa bas jaqtı kórse, fayt bolajaq dep boladı. Barmaysızlar ǵoy. E, nege anaw? Mınday óship janıp turadı. Обновлениeniń kesiri ǵoy. Sol bayaǵıday hám kúydirip edi sonday. Adastıradı ǵoy adamlar. Subbota. Jeke, bizde de anday altınshı qala kún degen zatlar joq. Hámme kún birdey. Aha. Kósken Sport alpay. Al. Is, Kazanbas, Dake, Qańǵıbas, Miko, Titan KZ, Rufat, Ilham, Jasik, 4-ke 4. Yazık. Birge bir. A, bir-birine qarap turǵan. O, eki nok. Kazanbas. No. Okey. Miko. Bul eki, eki bolsa. Rufat. Titan, nok. Aǵastan. Turǵızadı. Rufat kiredi me? Aha, Rufat nok. Ilham. Jasik. Aha, Titan. Ilham kiretin sıyaqlı. Qańǵılas jalǵız. Qańǵılas. Давай, сделал. Qattı sabırlı jigitler eken. Tórtke bir. Minus. Jaqsı. Welcome. Predator yurtları. Jege, mınaǵan qaramaysızlar, fayt bolıp atqanday kórinedi, но itibarsız bolıp atqan joqpan, qoldan kelgenshe alıp berip atırman. Kartada ózi solay. Короче, обновление баг ma? Túsinbedim. Ruslan. Respekt. Shuqqa. Oy, qanday tútetip tasladı. Shuqqa. Awa, awa. Miyraman. Ya, erterek shıǵarsın. Erterek shıǵar. Iledi házir. Ya, bilmedi. Eba. Jaqsı. Jaqsı jiber eken. Nok Ilham, qalayda? Mına jeriń bári minus, VGR Draco, Dreymov, Qanat Mırzabaev. A, 13.37 minut kús júredi. Beka. Yep. Tamam. Ufa. Beka qarap tur da. Ufatqa. Obnova hámme qıldıq ǵoy. Ayttıq ǵoy, búgin obnova da boladı, taza, taza da boladı dep. Jandar тоже. Oy. Zamir ma? Zamir de qarap turıptı. Fat. Da, killchattan shıǵıp atır edim, orası. Ничего. Upat kettiń. Toǵız komanda, 23 игрок. Mına qarań, jeke, ólip qalǵan игрок mınanday óship janıp tur, qanday shar. Nege? Bir, eki, úsh, tórt, bes, altı, jeti. Segiz, úshkenden toǵız. Alıp bermegen igroklarımızdan bir alıp bereyik. Ne istep atır eken barıp, ne talap? Talap eken. Kofein. Boss Raymov ne istep atır? Karakalpak. Mırzabaev. Toxic, VGR. Draka, VGR, Shuqa. Aha, bul jetinshi komandadan qarapayım Qıyar. Kapitan. Dusha, dusha. Marko. Ninja. Shamshet. Toǵızınshı komandadan. Beka. Azias. Jandar. Zamir. Pro игрок. Bawırjan. Killer. Hero. L. Iskender. Durıs pa? Shahriyar. Da, Shamshir Madara. 16 yılǵa qaraǵanda, tarawda. Kofe. Shuqqa. Respekt. Игрокка. Shuqqı, biraq, Shuqqını ashıwın shıǵarsańızlar, ayıradı. Это Kofe ne istep atır? Shamshet. Shamshet te qarawda qurı jatpa. Ya, Beka. Kim? Bawırjan Opaev. Eva, zor ǵoy. Qaraqalpaq, Bosraev, Mırzabaev, Samat Ótemesov. Давай. Уже нарко. Ага. Бля. 6 команда, 18 игрок. Assalawma áleykum, jege. Jıynalamız, no, keyingi matchqa birge kiremiz. Stroykalanǵan lobbige tayarlap qoyıppan. Stream normalnıy ma? Qatıp atqan joq pa, jege? Jaǵıp. Kapitan. Oy, kimlerdiń aldına kelip jattı, kapitan. 13:37. Zamir. Чё там, шеф? Нормально ma? Boldı, boldı. Kúndegidey ǵoy, главное, ya? Хотя kúndegidey qılıp alsam búgin, no, erteńnen baslap basqasha qılaman. Короче, здесь. Madara jatıwda, a? Jaqsı. Ele bolǵan. Bular dedi. Shahriyar. Jamansar. Kofen. Atıń, nigiń neme degen? Kofen. 16 игрок. Bizge dep kartanı kórsete bergennen paydası joq bolıp qaladı, qarań. Albırap qalasızlar. Даже men albırap atırman. Oy, yoq, yoq. Shamshet. Jege laykti gúmbirletip basıp-basıp taslasaq, keyingi matchqa shekem. Killer, Zamir. Eba. Raymov. Smelnich komandaǵa qarawda. Qash! Qanat. Bardı, ya, Qanat, ya? Kirdi. Bombasın. Qanat Mırzabaev, Doslar Rayımov, Qaraqalpaq. Samat Ótemisov minus. Úsh komanda. Ero, 13:37, Killer, Ero, L. 15-, 16- hám de tórtinshi komanda. Killer. Boss Raymov, tórtinshi komanda igroka. Молодец. Killer barıwda. Qorqıp atqan joq. 13:37 igroklar full. Venom. Bul jaqta úshew, úshewden. A, Venom уже. Óziniń granatasına ózi tústi. Ózine problema jaratıp aldı. L, Hero. Oy, moltqa tústi. Eplep atırıptı. Epledi, á? L. Granata. Oy, áne keldi. Minus. 13:37 jaǵdaydan jaqsı shıǵıp kete aldı. 3-ke 3 eken, jege. Mına jaqta Jandar jatırıptı. Beka. Tórtinshi hám de besinshi komanda. Jandar тоже. Jandar. Qanat Mırzabaev. Qaraqalpaq, bes. Beka nok. Mına jaqtan tek Jandar qaldı. Qurbanbekten. Ey, tanıp turman ǵoy. Seni umıtıp bolmaydı. Опасный bala ekenseń. Qurbanbek. Уже топ-1 anıq. Так. Samat Ótemisov, Qaraqalpaq, Qanat Mırzabaev, Boss Reymov. 12 kill. Топ-1. Beka, Jandar, Aziz, Samir. Tórt kill. Orjan, Killer, YouTube, L. Bes kill. Вообще. Главный birinshi orınǵa saldım. Salamat deymiz. Qaraqalpaq, Nazarbaev, Postraev вообще hayran qaldı. Я Qaraqalpaq, это 7 kill, 12 kill komandası top 1. Mınaw bizler jáne de top 4-ke keldik, esitiriw boyınsha. Predator, ya? Men Prekratos dep oqıytuǵın aldım. Sol bolsın. Predatorlar. 4 kill. Madara, Polat, Kofen, Shahriyar. Aha, 3 kill. 1 kill. Ilyas, Itachi, Iskender, Erlan. Respekt, 2 kill. Rakat, Mike Toxic. 4 kill. Aha, 7 kill. Так. Rezultatlar. Salamat Ótemisov, Я Qaraqalpaq, Qanat Mırzabaev, Qosraymov, 12 kill, top 1. Я Qaraqalpaq 7 kill, Isko 3 kill. Eń jaqsı игрок, a? Спасение ещё. Qosraymov eń aqırǵı kill iyesi. Endi top 1. Keyingi matchqa kettik pe? Так, Vega. Kettik pe keyingi matchqa? Sonsha Qaraqalpaqstan atın qoyıp, mınanday jazǵan qalay ketti? Вообще, kóriń. Izi SU ma? Bananı. Да. Oyım jańa ketip atır. Cezar, Cezar jeke. SU degeni ma izi? Shıqpaydı da endi. Sóytip sonday ǵoy bul. Awa, awa, jaq boladı. Mına jerde men lobbilar ashıp tayarlap qoyayın, сразу kete bereyik. Mına jaqqa ashıp otır eken. Так. Kas, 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 kas. Yaqshı. Так, jeke. Yaq, bar, bar, bar. Уже barlıq zat tayarlap qoyǵan. Короче, mıyaqtan shoptı alıp. Al, házir. Saqlap jibereyin. Baǵana tuwrılap taslaǵan bolar edi. Advanced Room Card birdey. Prem satıp alamız. Ya, ana WoW rejimge отдельный karta kerek bolǵan eken, e? Bayqadıńlar ma? Ha? Sezdiń? WoW rejimge отдельный karta kerek eken. Awa. Sonday sıyaqlı. Qayta maǵan jańa ma? Gaz. Уже men sharshap ketayın tursańızlar. Как, zona tez júredi, á? Biraq jandı az jeydi. Arqayın júre berińler. Так, olma. Qızıydı. Shıqpadı ma? Ne, mıyaqta háreket etip atırman, qarap atırman joqpan. Ashıp atırman ǵoy. Sóytedi olar. Так, men ashtım. Klassik aspekt kútippiz. Endi kútip otırsam, men de háreket etip otırman ǵoy, doslar. Sen. Onda ashtım ya, taza kettim. Короче. Так, jeke, men kúttirip otırǵan joqpan sizlerdi. Mınday ashıp qoyıppan. Как, настройkalarǵa lobby barlıǵı. Mınday. Давай, давай, Ámet, raxmet. Al. Блядь, нахуй. Mende Miramar joq eken da, jeke. Короче, Miramardı kóp otırımda joq shıǵar deymen, ya. Sen háreketti kórip astında qılıp tura bersek. Jaǵıp turǵan joqsań. Prak ekinshi match, Miramar. ID. Men уже basqa jaqta Miramarǵa kirip otırıppan. Sonı ID aytıp otırman. 96 69. Start 00 52. Kettik. Mında tasladım. Miramar, Prak, loot 3x. Loottan problema joq. Let's go. Let's go, let's go. Ничего, jigi tartasızlar. Ничего, ничего. Ничего. Ózi ortada. Ya, Miramar kete bereyik. Mınday ǵoy. Sóyt, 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 ne qılamız? Bolmasa, qalıp kete beredi ekenbiz. Bar ǵoy anday Miramar. Men búgin kompyuterde ózim qaytadan terdim jege. Sodan keyin qolaysız bolıp atır. Suwdıń dawısı shıǵıp atır. Qalay sonda? Men búgin kompyuterde ózim qaytadan terdim jege. Sodan keyin qolaysız bolıp atır. Suwdıń dawısı shıǵıp atır. Qalay sonda? Men búgin kompyuterde ózim qaytadan terdim jege. Sodan keyin qolaysız bolıp atır. Suwdıń dawısı shıǵıp atır. Qalay sonda? Men búgin kompyuterde ózim qaytadan terdim jege. Sodan keyin qolaysız bolıp atır. Suwdıń dawısı shıǵıp atır. Qalay sonda? Boldı, boldı. Бля, esime tústi, jege. Короче, endi shum bolmaydı. HyperX emes, anday. Qudayǵa shúkir, jege, hámme zattı alıp qoyıppan. Boldı. Dawısım esitilmey qalǵan joq, ózim sóylemeyin dep qarap kórip. Aytıp atırman ǵoy, jeke, sonday zatlar aytıp tursańızlar, men ásten tuwrılayman. Kúndegisi basqasha, jeke, qarap turǵan bolsańızlar. Barlıq zattı asıqpay úyrenip shıqtım men negizi. Házir tuwrıladım sol shumdı. Shum joq, men qattı stoldı ursam da, даже ásten shıǵıwı múmkin. Desem, á? Ulıwma endi esit shıqpaydı mınanday. Kerek emes dawıs shıqpaydı. Бля, boldı, boldı. Sol ǵoy, sonday zatlar aytıp otır maǵan. Sonday qáte, kemis jerler shıǵadı ásten-ásten. Ayttım ǵoy, jeke. Búgin men obedten beri azanda oylandım, бля, qay zattan eken mınaw dep. Sóytip obedten baslap kompyuterdi qaytadan nolden terdim. Ishinde prilojeniyeniń bárin. Sol ǵoy. Úyge kelip aytsań boladı ǵoy. Boldı, boldı, jańa tuwrıladım. Remove background degen bar. Sonı alıp tasladım. И так ta mınanday bir zatlar. Statistikası aytıp turadı, что-то bir dep. Esitken gezde ulıwma basqa zat kórmedim. Shum sezip atqan joq edim sizlerge. Kettik, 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 kettik. Ishedi ma? Нормально. Men ózim hám ház ettim ǵoy. Bir. Jeke, короче, bar ǵoy, sizlerge taǵı bir ne, máselen, házir endi oyın oynap atqan, máselen, oyın sizler kórесizler ǵoy, igroktıń dawısın kórińler, yaqshı ma? Qaytıp shıǵadı eken. Soǵan da ózgeris kirittim házir. Если нормальный bolıp atsa, aldınǵıdan salıstırmalı dárejede endi kórip júrse ǵoy, kúnde kórip júrgen sizler ǵoy. Men onsha seze bermeymen, sol ushın. Поддержkanı solay berseńizler jaqsı boladı. Качество degen. MBJ qoyıp qoyshı, MBJ. Kres. Fin, fin. Kirse. Oynayıqlar. Bir oyın kórset. Так, короче, TDMR boyınsha Ózbekstanda birinshi orın turǵan TDMR ǵoy, jeke, mına Gruziyadaǵı bayqadıńlar ma? Fin. Not Noobstaǵı ne? Ne? Not Ultra. Qádimgi Fin, Timurmen постоянно taslasıp júrgen, ne? A, degen. Короче, men bar ǵoy, mınanı dep kóremen. Ne istesem boladı? Короче, men onı jańaǵı zattı testlep qoyayın. Yaǵaw, mına emes, basayın. We could have had it all. If I told you that I'm hearing what you say in blue, and you say out in LA, I want you, and I'm gonna make your head burn. Think of bringing me out the dark. I'm afraid it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. It's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Take another chance, take a fall, take a shot for you. Men qosıqtı bir ózim esitip otıra berippen ǵoy. Sen hám esitińshi. Haq dep uyıqlap atırasızlar, á? Sizler hám esitiń qosıqtı, á? Bir ózim esitip otıra berippen ǵoy. Это нормально, осınıń bárin ózim esitip otırman. Davay, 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 ket. Bir gorilla oǵan bar. Потом birge ósip shıǵıp. Kettik al, jege. Match baslandı. Bársheńizge áwmet. Bir zattı kútip otırdım, короче. Iltimaslar ushın. Но, kettik. Match. Tur, jawma. Ебать. Statistika нормальный, nege kúnnen ósip qaladı. Kórip atırǵan ashılıp degende, ya. Красиво, endi. Bir blok gorilla ma? Boldı, boldı. Ekewimiz ishemiz. Ебать, bul gorilla beretin adam tabılmay júr. Al. 701 temir, 25,75 gramm. Еба. Maridan gorilla. Ózim kútip alamın úyde. Úyim qayaqta? Bir blok aparsań. Anaǵa aytıp turaman ǵoy, ещё info qılıp aytıp turıp alǵızaman ǵoy. Так. Oy, бля. Kerek qalpaq ketti. Давай. Qosıqtan góre ózimniń dawısımdı qosıp pa men? Ne isteymen? Ебать, sen basla sal. Dawıslar qalay, kayf pa? Dawısım degen. Qosıq shıǵılayın dedim. Oyladım. Basqalarǵa nan qoymay qaladı. Иха. Ne fayk boldı ma? Постоянно usı VGR degen kishkentaylar, adaspasam, xanterlerge asılıp júredi. Áste asılıń deymen da. Sarısh. 36 baramın. Ózim baram, ózim. Shárt emes. Áperemen deseń baram. Короче. 22 komandaǵa 69 igrok. Eba, Dipdrel. Madara. Islam. Starrish. Fantom. Oy, júris basın jiberdi. Ekinshi Islam. Хорош. Eki ne bolıp ketti? Eki, úsh. Shaması. Grafika qalay? Grafika degen ot pa? Aha, Fantom joq jerden dese de, no. Saylaǵan edi ózine. Starrish. Islamnan topovıy oyın. Eba. Islam aqırǵı igrok komandasında. Turǵızıwǵa. Háreket islep atır. Madara. Islam. Bul jaqta Bro igrokları. Crash, Bro. Domek. Уже kirip ketti. Islam. Astında ǵoy. Saldı. Aldına eken, tabletka ishken qalay ketti? Kirdi atsa. Tayın boldı kesheń. Islam. Oy, birinshi. Islam ózi tayın boldı. Minus. Etedi olar. Try. Predator. Sál bolsa hám jaqın eken, ya? Predator. Dım emes, atısatınday shama joq. Ornınan men sóylep qoyayın. Zar, zar. Ne, Marko, ne boldı? Ózimizdiń balasań ǵoy. Ne shayıp júrseń sen? Tak, Vision, 2x Power. Chumacharada oyın kórsetiw múmkin bizge. Vision. Bul sol baqlap saqlap. Islam. Polat degen oyında ǵoy, ol oyında sheshim shesh. Shaxs aytatın sonı. Islam. Кто там? Былай кетеді, былай кетеді, ойын көрсетіп тұрған. Альфа, Лукьянов и Кизавр. Ну, VGR, men уже Андерлер айтқанымдай уже қойып қоса жіберді. Orısha. Ózim balam ólip ketti ǵoy. Nege ólip ketedi? Men oyınǵa túspey alıp júrmen ǵoy. Bir bulaq áperetin adam tawmay júrmen ózi. Súytesiń be? Islam turǵızıp alайıq. Rusa qayda barasań? Ájep. Ájeli jetip keldi. Zayzen, Vision. A, Ryzen da. Rusa 4x. Tórtinshi adam, besinshi komandadan. Oyın kórip, Islam. Bar, bar. Krat joqarıda jetip kelip atır, sıyaqlı. Kings bar. Ánde, Vision. Birinshi nok. Berdaq qulap tústi. E, mına jaqta da bir igrok bar edi ǵoy, qayerge ketti? Oy, qanday nok! Jasik. Yo'q, yo'q. Kings Power уже минус, что ли? Kings Power. Oylamaytın komandalar minus bolıp ketip atır, aytqan bolsańızlar. Alfa, Doni, Bora, Sala. Sala minus pa? Qashamaydı. Ne boldı? Doni. Bora. Komanda. Uyman, Venom, Al, Daxi, Ay, 1337, Ra, Doni, Rel. Gulima. Сейчас, сейчас. Tumaris. 101. Venom Killer. Ебать. Aha. Kayf. Pro nok. Ha, bul jerde taǵı da bir igrok bar, proda. Yaq, minus. Yaq. Чё там, то есть, ёбан, бәрі кірді ғой. То есть? Oy. Зажим bar. Ryzen. 4X pe. Ha, durısın, jigit. Pishler ma? Tak, mına jerde bizde úsh komanda kórinip turıptı. I bul jaqta CS. Tak, Vision ruxları, mor, pish, pish. Evet, ne bar? Zaǵız, pish, pish pa? Deni pas. Oyındı kóreyik. Qalay kóremiz. Murmur, pish, pish, Gandi, Loveli. Aha. Stuis. Altı kill. Pish-pishten oyın. Vision ruxlarına qarsı. Vision ruxları kúni menen uzaq aralıqta jaqsı oynap atır, bir salsa. Ryzen. Mına уже altı kill. Al. Mında túspish. Böyle. Kandiya. Murmur. Tórt komanda. Tórt komanda qaldı. Kartada úsh komanda kórip tur ǵoy. Droptıń ortasına, ortaǵa túsip ketken qarań jegi. Menimshe, tez bar. Az jaǵdayda alıp qoyayıq. Biraz. Yana. Shaq. Eba. Qantaylar minus. Dep tur ya. Úsh komanda, segiz игрок. Murmur bu. Dep tur ya. Eba. Bul da nok bolıwǵa jaqın menimshe. Qarap turmasa kerek ózine ruwxları. Ásirese Ryzen. Ayttım ǵoy, mashina shashıń menen qosıp tóńkerip quwıp jiberdi. Dep tur ya, aqırǵı igroksań ещё. Asıǵatın jeriń joq. O, qanday effekt. Bas islewdi qarań, jedi. Mınaday jerde oyımızǵa da kelmey qaladı ǵoy, даже. Murmur. Ne bul? Kande. Bul da qız bola kerek bolsa. Tak. Aha. Minus. E, ne islep tasladı bu? Top, что ли? Eba. Just Ryzen. Bolsa, L Vision. Men Visionda top aydan aladı dep oylamadım. Ryzen, bolsa, just L. Bir qarap turıp atıp tasladı ma? Túsinbey qaldım. Qalay joq bolıp ketti bári? Konkretно, ana aqırǵı tórt komanda, aqırǵı tiri qalǵan tórt komanda ishinde Vision eń jas. Jas ekeni, opıt azlaw qalǵan komandalarǵa qaraǵanda dep atır. Rası ǵoy. Degenmen, молодец. 11 kill, топ 1. Solay kúsheyedi ǵoy komandalar. Solay ásten-ásten. Jas, Ryzen. В общем, Visionda top oynay aladı dep oylamadım. Batya, Delpan, Elze dep birew. 11 kill. Ещё Batya bolıp, Batya bar bolıp, top 2 alıp júrse. Kande. Ayttım ǵoy, jeke aqırǵı tórt komandanı sostavtı qara. Vision alıp júr ǵoy toptı. Vision. Так. Так, rezultatlardı kórip turmız ǵoy. Lazer, Laxa, jetinshi orında. Так, чат, что там? Jas, Ryzen, L, Vision. 11 kill, топ 1. Ryzen altı kill, Jas eń kóp kill bar. Mutianov eń jaqsı игрок. И Ryzen eń bir kill. Топ 1. Kóp oqıp otırman, ya? Kórinip tur ǵoy. 2015? Вообще jas ekensizler ǵoy. Так. Evet, aytarıńdı aytıp qoy, berdi qoysań, alsa telefon. Kettik pa? Ne oynayıq, jege? Keyingi match. Oynaymız ba? Uyıqlaymız ba? Opıt bar ǵoy. Dım emes qoy endi, ana komandalarǵa qaraǵanda. Salıstırmalı dárejede bar ǵoy, jege. Bárińizdi tanıyman ǵoy. Jumalap otqan joqpan ǵoy. Qoldan kelgenshe maqtayman. Kettik pe, ne basayıq? Basayıq, basayıq. Alpamıs, что там, sen ana nedegiseń ba? 2001-degi Qanattıń qasındaǵısań ba? Biziń kóshedegi. Bári biziń awıldıń balaları ǵoy. Biziń rayonnıń balaları. Что там, ne basamız? Jege. Erangel ma? Tayınbız ba? Kettik pe? Ayttım ǵoy. Awa, awa. Ya, kettik pe, jege? Baslaw kerek. Go, go dep, Qaraqalpaqstan dep, bir Qaraqalpaqstan dep toltırdı jege chattı. Сразу ashıp beremen. Men be? Bratan, ele bilmeyseń be, neshinshi jıl ekenin? Aytasıń sen mına. Лучше hesh qaysıńız bilmeytin bolsańız aytpań. Alpamıs, tınısh otır, sen aytpa. Ay. Qanlıkól sıyla. Hámme ózinikin tıǵıp kete berdi. Qaraqalpaqstan ya. Qaraqalpaqstan kishkentay ǵoy. Давай, давай. Boldı, boldı, sizler bar ekenińizdi kórsem. Uyıqlap qalǵan shıǵar endi, men de qashıp ketedi házir. Men sizler ushın lobby satıp alıp júrmen ǵoy. Sizler oynaydı dep. Короче, o, bar eken ǵoy, Qaraqalpaqstan. Biraq boladı, boladı. Sizler boladı deseńizler, sizler bar ekenińizdi bilip atqanım ǵoy. Уже ashıp atırman onda men. Настройkalanǵan. Loot kóp. Onı tezletedi. Так. Al. Házir. Так. Так, так, так. Házir. Gel. Так. Talap kóp. Házir. Ne? Так, men basshı shaqırıp jiberemen da. Joqarıda ID boladı. Sonı terip kire beresiz, kire beresiz, a? Sóytip dep jazıp jiberemen, házir. Mında 245 93 60. Alshı endi. Kórpeshe emes she? Astındaǵısı she, kórpeshe, kórpeshe. Kórpeshe emes pe? Kórpeshe emes. Kórpeshe emes pe? Kórpeshe ma? Ебать, kettik. Boldı, boldı. Bir match, awa. Jibermey qalajaqsań. Kógesizler, qora. Boldı, boldı. Usı match jiberip qoyıp qılayıq, ya? Mine, bir dawıstan. Bir awazdan ba, qalay? Sóytip, 245, 93, 60. Erteń. Уже boldı, jeke strim jeńil. Ulıwma hesh qanday ошибka bolmaydı. Даже eki adam strim qıla alatın shıǵarman endi. Ana Windows 11 degen ornatqanımnan baslap azaptı kórdim ǵoy. Ayde. Bolmasa, kompyuter нормально. 245. Так. Oy, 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 oy. Короче, mınanday qılayınshı. 01:40 pa? Waqıtqa kiretin adam kiredi ǵoy. Уже 26 adam, 27 adam kirip qaldı. 13-slot нормальный ma degen qalay endi? Ne boldı? Ne búldirdiń? A, нормальный shıǵar. Так. Так, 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 так. Bu yoqqa 5 minut qoyaman ba? Qáne, oyna. Ahmet. Уже 48. Saat 2 bolsa hám tolıp kete beresizler, á? Молодец. 9 adam ba? Saat 01:37 boldı, jeke uyqılańshı onı. Sen onı sonı uyqılaysań. Eba. Так, ters-ters, ya. Waqıt вообще mazı boldı. Bitta eki squad jawıp taslaytın игрок kiyatır bizlerge, блядь. Waqıt boldı al. Kettik. 73. Al, bárshege. भी होगी। Kómek. Kayf ǵoy, eba, jańa dedim ǵoy, strim qanday, endi bolıp atırman ǵoy men. Bári zat ósti ǵoy. Tak. Jáne basqa komanda bar ma? Joq, qarsılaslar. 13:37. Jelası. Jondor, Beka, Konor, Zamir. Tak. Yapachiki. Jekechanlardıń, naǵız jekechanlardıń bolatın jeri, Pochinki. Sha, jer. Sha. Tiyanov. Seza. Muxit. Oy, yaqshı, qıyın. Sha, Ayс, bra, Donay. Killer, Pencil. Frak, Jahan. Muxit. Muxit, birge tur. Pencil qılmaydı. Sha. Muxit. Áweleken. Qarsılaslarǵa reakciya qoyıp atır. Epledi. Bul qasqırdıń aldına shıqqan ǵoy. Jahan. Oy! Shax! Eba! Bro! Bro, Jahan, Des. Tonik. Jahan rakursın alıp kóremiz. Degen menen mına jaqta DS rukadı kirip kiyatır. Venom. Qanday? Bizge sol kerek edi. Qurtıraq. Báze. Qaraqalpaqstan. Shax. Al, keyingisi Rock tárepinen keyin kóremiz. Bul jerge Xanterler kirip keldi ma? Shax, kirip keldi. Oy, Aton ózin-ózi nok qılıp aldı. Naza. Bratonek, tek Xanterlerge qarsı ǵana qaldı. Shax. Donek. Donek, qayda baratırsıń? Qáte qıldıń. Qáte qıldıń dep oylayman. Sıyaqlı. Onıń artında Xengrukanda jetpey qaldı. Ilyas, Gonzo, XTZ, Erlan. Donek. Shax. Mat tap qoysań, á? Yes, A. Mehriban, Gaspore, Jandar, Beka, Zamir, Tokio. Kayanda bar, sen. Sonı, tak, sonı da tek ǵana 30%, 32, 30. Da. Amat. Aha. Дип-Дрил, Делпан, Батя, Экзе. Дара. Супер. Шахтияр. Бен. 37. Тело. Экстази. Я. Ya, palwandı aytıp ketti ǵoy. Tak, aylanıp keldi. Pıshaq. Ekstezi birinshi. Yaq. Oy, deep drill. A, shaqtıń. Tokio. Xanterlerdi kórse. Bala. Oy, xanterler. 13-17ge. Просто. Ele 12 komanda jetedi bizge. Tokio. Eba, jańa ǵana top 1 alǵan Vision.